それでは最初のセッションに移りたいと思います。最初のセッションはフーディニ・ソラリスを使用した USD の紹介と題しまして、サイド FX 社ルカ・パタラキア様による講演です。また通訳としてさつき先生にもお願いしています。ルカ様、さつき先生、よろしくお願いいたします。Thank you very much for inviting me to this event, and thank you very much for attending. My name is Luca Patarakia. I'm the Senior Production Consultant at SideEffects Software. 本日はですね、ご招待いただきましてありがとうございます。またですね、ご参加ありがとうございます。私はですね、ルカ・パタラキアと言いまして、シニアプロダクションスペシャリストというのをしています。Today, I'm going to be giving you an introduction to USD using Solaris. 本日のテーマはですね、イントロダクションと USD ソラリスということで、USD をですね、ソラリスを用いて使うということがどのようなことかということをですね、紹介しようと思います。The idea behind this presentation is to give you a very gentle introduction to USD using Houdini. でここのアイディアとしてはですね、ソラリスを使用して、本当に最初のですね、イントロダクションとしてどのように使えるのかというところが紹介できればという感じです。We will be doing this using Houdini's lighting, look dev, and layout context. ここではですね、ライティング、ルックデブ、レイアウトのコンテクストとしてどのように働くのかというところを紹介していきます。This context is called Solaris, but it is also known as LOPS, which stands for Lighting Operators. でこのコンテクストのことをですね、我々ソラリスと呼んでおりまして、ライティングオペレーターの略であって通称 LOPS と呼ばれています。What is USD? USD とは何でしょうか？ USD is, put simply, USD is a file format that describes a scene graph. シンプルな言葉で表現するとですね、シーングラフを表現するフォーマットということになります。We're going to use this bar scene that you see on the right as a means of illustrating what this means. このですね、このバーの画像が右に出てると思うんですけど、これを具体例としてですね、紹介していければと思います。This is the Solaris desktop that you see in Houdini. これがですね、ソラリスの実際のデスクトップです。フーディニの中の画面ですね。One thing to know about Solaris and how it works is that its native format is USD. まずソラリスについてですね、重要なこととしてですね、ネイティブの USD を扱っているということが挙げられます。What this means is when you bring USD into Solaris, the USD information isn't translated or changed to some sort of internal data format. これが意味することとしてはですね、USD データをソラリスに読み込んだ時というのにですね、ソフト固有のものに変換されるということがなく、そのまま扱われているということです。This means that all the data is preserved when you import it, and none of the data is lost when you export it. つまりですね、すべてのデータが完全に保たれるということではあるので、インポートと同時にですね、エクスポートということもですね、ネイティブでできます。Because there's no conversion to any sort of internal data format, the processing of this data is much quicker. でそういった変換もないということでですね、処理もそれに伴って高速になっています。So here in this slide, you can see we have our stool asset, which we're going to use as part of our bar. ここでですね、バーにあるようなこういう椅子、スツールのですね、アセットというのが今ここにあります。So, but before we go too much further, let's talk about the different panes in the desktop. でとりあえずですね、細かいことを言う前にまずはこの UI というものをちょっと見ていきましょう。In the top left corner, we have the Hydra viewport. 左上がですね、ハイドラビューポートと呼ばれているビューポートです。Hydra is a framework for rendering your scene graph data quickly and interactively to the viewport. ハイドラっていうのは何かっていうとですね、レンダリングのためのフレームワークであって、高速にですね、レンダリングを行ったり切り替えたりするためのリアルタイムのビューポートのことです。In this video, you can see me switching the Hydra viewport from OpenGL to Houdini's new renderer Karma. これがですね、実際フーディの OpenGL のレンダラからカルマのフーディの新しいレンダラのカルマについてですね、切り替えているような実際の様子です。
Then after switching it to Karma, I switched to our GPU accelerated renderer, Karma XPU, for even faster performance. でカルマからですね、さらにカルマ XPU にも切り替えているんですけれども、XPU というのはより高速なものだと思ってもらえれば良いです。The great thing about the Hydra viewport is that it's render agnostic. でハイドラのもう一つ重要な点というのはですね、レンダラー依存でなくなるということです。As long as your renderer is Hydra compatible, you can use that renderer to render directly to the Hydra viewport. レンダラーがですね、ハイドラというものに対応していれば、ここで一律に使うことができます。Arnold, Redshift, RenderMan, as well as Houdini's renderers, Karma and Karma XPU, are all examples of Hydra compliant renderers. アーノルドとか、レッドシフトあるいはレンダーマン、またですね、我々が開発しているカルマというのもそれに対応しています。Earlier I mentioned that USD is a file format that describes a scene graph. で先ほどですね、USD はシーングラフというものを表現すると言いました。And we can see that scene graph here in the bottom left-hand corner. でそのシーングラフというのがですね、実際ここの左下に表示されています。Let's take a closer look. もう少し詳しく見てみましょう。All right. So each element you see in the scene graph tree is called a primitive. シーングラフにここに出ている一つ一つの要素のことをですね、プリミティブと呼んでいます。This is not to be confused with a primitive or face that you might find in a piece of polygon geometry. FD の中だとですポリゴンのことをですね、プリミティブと言ったりするかもしれないですけども、それとは別物だということが大事なことです。A primitive is what USD calls any element that exists in the scene graph tree. でこのシーングラフの中に存在する一つ一つのものすべてのことをですね、プリミティブと呼んでいます。So here we have a primitive called barstool1. 例えばここにですね、バースツール1、バーの椅子1っていうようなプリミティブがあります。And you'll notice that there's a column to the right of its name called primitive. でその隣にですね、プリミティブっていうカラム列があると思います。And this lets you know what type of primitive this particular entry in the scene graph tree is. でこのプリミティブっていう列のところに書いてあるのがですね、実際それがどのようなもの、どのようなプリミティブであるのかということを表しています。This particular primitive is a transform primitive. これはですね、このプリミティブについてはトランスフォーム用のプリミティブだということが分かります。It contains a transformation matrix which allows you to move your, in this case, bar stool around. トランスフォームの行列というものを主に格納していまして、この椅子というものをトランスフォームに使います。Underneath the barstool transform primitive, we have a primitive named geo. その下にですね、geo というプリミティブがあります。And it has a special primitive type called scope. また別のタイプとしてですね、スコープというのになっています。The scope primitive is a very basic primitive. It is used to organize your scene graph tree. スコープというのはですね、ごく基本的なプリミティブの一つでして、シーングラフを整理する目的ともに使われます。In this particular case, it's just letting us know where the geometry is stored. ここではですね、ジオメトリーというのがどこにあるべきかということを単純に整理する目的で使われてますね。So, unlike the transform primitive, this primitive does not contain a transformation matrix. 先ほどのですね、トランスフォームを持っているものとは違って、ここはですね、そういった行列を持っていません。Underneath the geometry primitive is the shape primitive. その下にですね、シェイプと書いてあるプリミティブがまた存在しています。This is where the geometric information of the stool is stored. これがですね、実際のジオメトリデータになります。This includes points, vertices, polygons, attributes, UVs, etc. ポイントとか頂点、プリミティブ、実際面のことですね、あるいはそのアトリビュートとか、さまざまなものがですね、ここに実際に入っています。This next node, named Material, or MTL, 次がですね、マテリアルで MTL という名前になっています。is similar to the geometry primitive node we saw earlier. これもさっきのですね、ジオのプリミティブと同じですね。Its primitive type is also scope and it is meant to be used as
strictly as a means of organizing the scene graph tree. でこれもまたスコープになっていまして、シーングラフを整理する目的で使われていると見ることができます。So for this asset, the way we've organized it is we have one primitive, which is the transform primitive. でそれをですね、全部まとめるのに、トランスフォームのプリミティブが上にあるという感じです。And then we have two sections, one called geo and one material. でそうして2つのセクションに下分かれて、ジオメトリーとマテリアルというのに分かれていますね。And each of those sections contains the relevant material. でそれに対してそれに対応するマテリアルというのがさらに下にあります。And underneath the material node here, you can see that we have a surface shader. でここには実際にマテリアルというのがありまして、ここにさらにサーフェスシェーダーなんかが下に入っていたりします。It's very important when creating assets that you are aware of how the scene graph tree is composed. でこうアセットを作るときにですね、このシーングラフというものの形がですね、非常に重要になってきます。Introducing unnecessary primitives or complexity into the scene graph tree will slow down your renderers. でこういったものがですね、汚くなったりとか非常に大規模になってしまうとですね、綺麗になっていないとレンダリングというのに影響が出たりします。速度に影響が出たりします。You won't notice this with one or two assets, but when you start moving your assets into the hundreds and thousands, the performance hit can be considerable. 1個2個だったら大丈夫だと思いますけど、それがですね、実際はたくさんもっと100とか200とかになってくると気づくことになってくるでしょう。そういったことに。A mistake that I see being done quite often when I visit customers and look at their scene files is that they use transform nodes where they should be using scope nodes. でそういうのカスタマーの実際に見たりもするんですけれども、そのなんかトランスフォームがいっぱい入ってしまっていたりとかですね、スコープを使った方がいいようなところとかもあったりとかします。In a case like this, having three different nodes with transformation information is redundant and inefficient. でここでですね、例えばこの、今スコープになっているところも全部トランスフォームにして3つトランスフォームを持ってしまうというのはですね、冗長であって必要のないことです。So this scene graph tree, and ultimately what we see in the viewport, is being created and controlled by nodes that we put down in the network view. こうしてですね、シーングラフとして現れるものというのは、究極的に言えばフーディニ上ではですね、こうやってノードで作られた結果ということになります。Houdini has a lot of low-level nodes that allow you to compose your scene graph tree. シーングラフを作るためのですね、さまざまなローレベルなノードというのもあるんですけれども、This can be a bit daunting for a new user, so we created a series of nodes which we refer to as the component builder. そういったものはですね、新しいユーザーにとっては非常に使いにくいというのもあるでしょうから、我々としてはですね、こういったコンポーネントビルダーというようなハイレベルな高級なノードも用意しています。The component builder provides a very simple way of importing your geometry and assigning materials to it. でコンポーネントビルダーというのは何をするかというとですね、簡単にジオメトリを読み込んでそこにマテリアルを適用するというようなことを簡単にできるようにしたものです。Each of these nodes of the component builder are created with Houdini digital assets. でこれらはですね、フーディニデジタルアセットとして実装されています。So inside of each of these nodes is a network of other nodes. この中にですね、さらに別のノードがたくさん格納されていると思ってください。The ability to use Houdini digital assets allows you to hide a lot of the complexity to the user. こうしてまとめることによってですね、ユーザーに対してです、難しいことをさせる必要がなくなってきます。This makes it easier for artists to work and less confusing and intimidating. アーティストにとっても使いやすくなるでしょうし、混乱も減るでしょうね。Okay. So once we have an artist has composed their scene graph tree and their asset is ready, they can write that asset out to disk. でこうして出来上がったらですね、それをセーブするということをします。In this case, I'm writing out a file called stoolasset.usd. ここでですね、スツールアセット .usd という形で保存することにしましょう。And we can repeat this process that we've done for the bar stool
for all of the assets that we want to bring into our bar scene. まあ、ここでは椅子だけですけれども、まあ、必要なアセットがあれば、これを全てに対して行うことになります。So this stool would be published from the modeling department, and then the 8 artists in the layout department would want to read it into their scene. ストゥールとして持ってきたものをですね、例えばモデリングの部署からレイアウトのところへ持ってきたりするわけですね。They'd want to bring in the stool and arrange it with the rest of their assets that they have for their bar scene. で、このバーシーンを構成していく上で、そのストゥールとそれ以外のものとをですね、レイアウトしていきます。They would typically do this with a reference lop. で、それをするのにレファレンスというロップノードを使います。The reference lop is used to import a specific USD primitive and its children into a scene. で、このノードを使うことでですね、シーングラフの中に必要な情報をですね、参照していく形を取ることができます。In this particular case, we are loading barstool 1 and all of its children into the scene. で、ここではこのノードを使ってバーストゥール1というノードとその子ノードというか子供情報を持ってきているわけですね。And you can see when we load in all of the information in the scene graph tree, it's still available if you look in the bottom left-hand side. で、今画面の左下の方を見るとですね、今の操作で先ほどと同じような構成の階層ができたということがわかると思います。Here's a closer look at the scene graph tree. で、これが先ほどのところを拡大した図です。We can see that the scene graph tree looks exactly the same as what was created by the modeling department. で、これがですね、モデリング部署で作ったものと同じになっています。You'll notice that the highlighted root primitive is the same transform primitive we made called barstool1. で、右側に青でハイライト表示されているところを見ると分かると思うんですけども、それが最初に作ったものと同じような同一のデータになっているわけですね。One of the features of the reference lop is that you can specify exactly where you want the asset to be placed in the scene graph tree. で、このレファレンスノードのもう一つの強力な点としては、そのシーンの中でどこに対してレファレンス、どこで参照するかといったようなことをですね、明示的に指定することができます。So here I've changed my scene graph tree by telling the reference lop that I wanted the barstool1 primitive to live under a primitive called bar. で、今ここではですね、このレファレンスノードというのを使ってバーアンダースコアストゥール1というのが、グラフにあるところのバーの真下に直下に来るようにしています。You can see that I've highlighted this new primitive in the scene graph tree. で、そこで今見ると新しくですね、新しいプリミティブがハイライト表示されているのが分かります。It's important for a layout artist to be able to specify exactly where in the scene graph tree an asset is placed. で、レイアウトする人から見ればですね、どこに何が来ているかということをですね、ちゃんと分かることが非常に重要です。Layout artists will typically be loading in many assets, and being able to specify where they are placed in the scene graph tree で、helps keep things レイアウト organized. の担当者としてはですね、大量のアセットというのをですね、いかにその間違いなく正しく配置していくかということが重要になってきます。Changing where an asset is placed in the scene graph tree is very easy. It's just a matter of altering the primitive path parameter on the reference lop. で、そのシーンの中のどこに配置していくかというのをですね、変更するのはですね、やったようにですね、プリミティブパスというところをですね、変更していくことで行います。Solaris features a number of artist-friendly layout tools that allow you to quickly and interactively pick and place assets. で、今画面で見ているようにですね、先ほどの文字たっぷりの UI ではなくですね、もっとインタラクティブに直感的にものを配置するためのですね、ツールというのも Solaris の中に用意されています。So in this particular example, the layout artist is using our pick and place tool. で、今ここではですね、より直感的なピック&プレイスツールというのを使って操作をしています。
On the right, they've created an asset library where they can drag and drop the assets into the viewport. で、画面の右下の方にですね、パレットのようなところがありまして、そこからアセットを持ってきてですね、ビューポートでドラッグして、クリックして配置しています。So in addition to being able to manipulate your scene via a node editor, you also have flexibility of using viewport tools as well. ですので、Foodie の従来的なノードエディターからですね、パラメータ編集していく方法以外にもですね、こういうふうによりアーティストにとって分かりやすい形でのノード、レイアウト配置ということも可能です。Okay. In addition to more artist-directed tools, we also have procedural tools that we can leverage. で、今見ていただいたアーティストツールの他にですね、またフーディニらしいプロシージャル配置的なツールもあります。Here I'm taking my stool and instancing it using the instance lob. で、ここでは先ほど見たスツールアセットをですね、カーブに対しポイント単位でインスタンスする様子を見ています。Inside the instance lob is a SOP or modeling network. で、このインスタンスという、ロップノードの中をですね、見ていくとですね、そこに SOP ノードがあります。Here I'm creating a series of lines and instances will appear on each of the points on the lines. で、この中を見るとですね、ラインが3つありまして、それぞれのポイントのところにですね、先ほどのツールをですね、インスタンス配置しているということがわかります。The instances can further be manipulated by application of attributes that control things like orientation and scale. で、フリに使っている人であると分かると思うんですけど、このインスタンスの中で使えるアトリビュートというのがあって、その中で、オリエントですとか、その他のですね、アトリビュートの値でですね、向きですとか大きさですとかを、変えていくことも可能です。For those of you who've used Houdini before and are familiar with copy to points, the attributes are very similar. で、フーディニの、通常のコンテクストの中でですね、アトリビュートとポイントというノードがあるんです。それを使ったことがある人であれば同じように使えるということが分かると思います。Once the stools have been properly arranged, the layout artist can go ahead and combine them with the rest of the assets they've assembled in their scene. で、今ここでやったようにですね、スツールを正しく置いたらですね、残りのアセットとですね、組み合わせていくことができます。And once those are properly composed, the layout artist can write out a USD file called layout.usd. で、ここまで作ったものをですね、またUSD のファイルとして書き出すことができますね。で、例えばここではその layout.usd という名前で書いたとします。Now, it's important to know that the layout.usd file does not contain any actual geometry. で、ここで一つ注意すべきことはですね、この layout.usd という一つのファイルの中にですね、ジオメトリー情報というのは一切含まれていないということです。All that we are doing is using references to point to various asset USD files that we've written to disk. で、ですので、このレイアウト USD の中で、ストゥールアンダースコア USD などをですね、参照しているという形をとっています。So our layout USD file is very lightweight. ですので、レイアウト USD というのは非常に軽いファイルです。In addition, if any of the input assets get changed by the modeling department, those changes will appear when we reload the layout USD file. ですので、レイアウト USD と独立して、そのストゥールアセット USD というのが変更されたりした場合もですね、レイアウト USD をただリロードすれば、新しいアセットが入手できます。Once the layout USD file is published, it might get picked up by a lighting lead who goes ahead and sets up lighting for the entire sequence. そしてレイアウトが完成しましたら、今度はですね、ライティングの人というに作業が移ると思います。When loading the layout USD file, the lighting lead would use a sub-layer node, not a reference node. 今度はですね、レファレンスではなくてサブレイヤーというものを使います。You might ask why. なんででしょうと思うかもしれません。It's important to remember that a reference lop allows you to load a specific primitive and its children from a USD file.
大事なこととしてですね、リファレンスというものは、特定の USD のあるいは USD の中の特定のプリミティブというのとその子供をですね、読み込むというのがありました。The reference lop allows you to additionally pick where you want it to exist in the scene graph tree. 加えてですね、リファレンスというのは、それをどのシーングラフのどこに置くかというのをですね、決定できるというのがありました。When we use a sublayer lop, it will load all the primitives in the USD file. 一方でサブレイヤーを読むとですね、USD の中のものをそのまま読み込みます。And the position of those primitives in the scene graph tree will remain unaltered. でそのシーングラフツリーの構造というものはですね、保たれます。This is important because it will allow us to predictively layer one USD file over the other. でこれが非常に大事でして、そうすることによってどこにどれが来るかというものがですね、確定的なものになるので、USD 同士を重ねるという概念が生まれてきます。Similar to how you might layer images in Photoshop. フォトショップでですね、レイヤーっていうものがあって、それが決定的な場所に重ねられていくというのと似ていると考えてもよいでしょう。Once the layout USD file has been read in, the lighting lead can start adding lights. そうして読み込まれたらですね、ライティングリードの人が C のライトというものを追加していきます。This can be done in much the same way that the layout artist added props. レイアウトアーティストがですね、やっていたのと大体同じような作業ですね。There are some additional specific lighting tools like our light mixer. ライトミキサーとかですね、ライト用のそれ専用のノードというのもいろいろあったりします。That make the creation and adjustment of lights intuitive and user-friendly. ライトをですね、より直感的にユーザーフレンドリーに操作できるものです。While the lighter is adding lights, the Hydra viewport is updating. ライトがですね、置かれていると同時にこのハイドラビューポートというものもアップデートされているのも特筆すべき点でしょう。This gives the user real-time feedback as to what their lights are doing. アーティストがですね、リアルタイムのフィードバックを受けることができます。Here I'm using Karma CPU, but you could also leverage Karma XPU for even faster performance. ここではカルマ CPU を使ってるんですけど、XP を使えばより高速になると思ってくれてもいいです。Once again, the Hydra viewport is render agnostic, so you can use any Hydra compliant renderer in the viewport. 先ほども言いましたが、ハイドラビューポートはレンダラーに依存しないので、その他のレンダラーというのも対応していれば使うことができます。Once the lighting lead has all of the lights in place, he can write a sequenced lighting USD file out to disk. ライティングリードの人がですね、ライトを置き終わったら、それをですね、シーケンスライティングとして USD をまた保存します。Now, remember, the layout file has references that point to the stool asset USD file. 先ほどですね、レイアウトの USD というのは、そのアセットを参照している、リファレンスしているというのがありました。That layout USD file will also point to all the other assets that it's using. でそしてですね、その他、使っているアセットも全部リファレンスしてました。But the sequence lighting USD file will only contain the lights that the light lead added. It will not contain any information about what's in the layout USD file. 一方でですね、シーケンスライティングというのは、ここでやったライトの情報だけを保存していて、他のものを一切入れていませんし、参照もしていません。The way that this works in Solaris is via this red node. このようなことをですね、この画面上での赤いノードで実現されています。We call this node a layer break. これをレイヤーブレイクというんですけれども、It allows us to see all the information from the layout USD file so we can position our lights relative to the existing assets in the scene. でその読み込んだところからですね、相対的な位置で、そのライトだけをですね、保存するためのノードです。But when it comes time to write out our USD file, only the work that is done after the layer break will show up in our sequence lighting USD file. レイヤーブレイクの後だけのものの操作、つまりライトだけがですね、USD として保存されるということを設定するためのノードです。All the information that is upstream of the layer break file will be discarded. レイヤーブレイクの上のファイルというのはですね、USD を保存する際に、保存から無視されます。To reiterate, sequence lighting USD will only contain the lights, and the layout USD will only contain the assets and layout information.
でそうするとですね、レイアウトだけを持ったレイアウトの USD とライトの情報だけを持ったシーケンスライティングという2つの USD が出来上がります。But these two distinct and separate files can be layered one on top of the other to produce a combined result. でこれらは全く別々のファイルなので、重ねて表示するというようなことをします。Which is exactly what the shot lighter would do. そうするとですね、今度ショットのライティングを決める人が使いたい情報というのが完成します。First, he would read in the layout file. でまずはレイアウトを読み込んで、Then he would load in the sequence lighting in a separate node それからシーケンスライティングをですね、別のノートとして読み込みます。and layer the lighting over the layout USD file. でここでですね、レイアウトの上にレイヤーとして重ねられているようなイメージを持ってください。Once he's completed this task, he can start adding his own lights. これが完成したらですね、ショットごとのそれぞれのライティングというのを今度作っていきます。And working on the individual shots in the sequence. あるシーケンスの中のそれぞれのショットについてですね。So what you're seeing here is an example of a very basic multi-shot setup. これがですね、非常に基本的なマルチショットのセットアップになります。In this particular case, we are lighting 3 different shots. ここではですね、3つの別のライティングというのを作ってみています。With 3 different cameras. あと3つの別のカメラですね。Once again, you'll notice that the red layer break nodes are there. 同じようにですね、赤いノードレイヤーブレイクが存在しているのが分かると思います。This ensures that only the nodes after the layer breaks will contribute to the shot lighting files. これによってですね、そのレイヤーブレイクの後だけというのがショットライティングの USD に寄与するということが保証されます。The lighter can add new lights or modify lights that is lead created in the sequence lighting USD file. シーケンスライティングの方で、リードのライティングの人が作ったファイルをですね、そこから編集したり、あるいは追加したりというようなことをですね、ここでやっています。Once the shot lighting is complete, 3 separate shot lighting files are written to disk. ショットのファイルがですね、出来上がったら、それぞれここでは3つのショットのライティングの USD というのがまたできることになります。Once again, the shot lighting USD file will not contain any information from either the sequence lighting USD file or the layout USD file. つまりですね、ショットのライティングというのは、シーケンスライティングもレイアウトのライティングの方、レイアウトの USD の方も、両方のデータをですね、全く持っていません。独立したものです。So here we have once again our layout USD and our sequence lighting USD. ここでまずですね、先ほどのようにレイアウトとシーケンスのライティングをそれぞれ読み込みました。The sequence lighting USD is being laid out over top of the layout USD. レイアウトの上にですね、シーケンスライティングが今重ねられているような状態だと思ってください。So, in addition, you can see we have a separate node for the shot lighting at the bottom right-hand side, which is currently not attached. さらにですね、今右下にショットのものがあるんですけれども、これが今くっついていない状態ですね。All of these elements are being loaded in with sublayer nodes. すべてがですね、サブレイヤーというノードで読み込まれています。If we display our shot USD file, we see nothing in the viewport. ショットのこの USD だけを見るとですね、ビューポートには何も表示されません。This is because the file contains overrides on the light that it's expecting from its input. というのもですね、インプットに対してその上書き、そのアップデートの情報っていうものだけを保存しているからですね。Specifically, it's anticipating lights that are supposed to come from the sequence lighting USD file. シーケンスのライティングの方からですね、来るライトというものが要記されています。At the moment, it has no input, so there is nothing to override, so the viewport is empty. つまりインプットがないとですね、オーバーライドするもの、上書きするものもないということで、ビューポートには何も表示されません。But if we have a look at the scene graph tree on the bottom left-hand side, we can see that these
overrides do exist. で一方でですね、新グラフの方を見るとですね、ちゃんと上書きするための情報というのは存在していることがわかります。Here's a close-up of the scene graph tree. 拡大するとこんな感じです。So even though there is nothing in the viewport, we can confirm by looking at the scene graph tree that there are primitives that will be used as overrides. ビューポートには表示されませんが、ここにちゃんとですね、オーバーライドのための情報というのがあるのは確認できます。The use of overrides is an essential characteristic of USD and part of what makes it so powerful. で、これがですね、USD の非常に強力な点の一つでもあります。All of the overrides that you create are non-destructive. こうした上書きの情報だけをですね、やっていくことで、非破壊的にですね、作っていくことができます。They're simply being layered over top of incoming primitives. 入ってきたプリミティブに対してですね、それをレイヤーして重ねていくような感じで上書きしていきます。Nothing is getting destroyed or removed. すべてがですね、非破壊的で、消されるとか削除されるというようなこともないです。In this particular example, we're overriding properties of lights, この例ではですね、ライトのプロパティの一部を変更しています。but overrides are not limited to lights. で、そのオーバーライドをですね、ライトに限ったことでもないです。You can override materials. マテリアルであるとか、You can override textures. テクスチャーとか、You can pretty much override anything in the scene graph tree. 基本的にシングラフ上のどんなものでもですね、上書きができます。So that means that there's potential to override things at the end of a pipeline that have been created at the beginning of a pipeline. で、最初に作られたものですね、パイプラインの最後の方で上書きということも可能だということです。This is part of what makes USD so powerful. これが USD を一つ強力にしているというの一つではあります。So if we connect our shot USD file to the rest of our graph, you can see that the overrides start working. 実際にこれをつないでみるとですね、シーンが上書きされるのがわかると思います。And now we have a fully composed shot そうすることでですね、最終的なショットが一つ完成したわけです。created from a series of unique files, 個別の USD をたくさん利用してですね、each representing a different part of the pipeline. それぞれの USD がですね、それパイプラインのそれぞれの工程というものを表現しています。The files can all be working simultaneously つまりですね、それぞれのファイルごとに同時に作業ができるということです。and affords your production all the flexibility that USD and Solaris have to offer. そうすることでですね、柔軟性というものがパイプラインに担保されて、ソラリスを使うとさらにそれが便利になります。It should be noted that in this example, it's strictly modeling, layout, and lighting, those departments that we've addressed. この例ではですね、モデリング、ライティングと、それぞれのショットいくつかのをですね、例として出しました。But there can be many more departments represented in a pipeline like this. パイプラインにはですね、他にもそれぞれたくさんの工程があっても良いでしょう。So you could have a modeling department that creates assets. 例えばモデリングデパートメントがモデルを作ります。For each of those assets, you could have somebody in the look dev department creating materials. それに対してですね、今度ルックデブというのはもしかしたら別に存在してマテリアルを作ったりするかもしれません。Again, those materials would live in their own USD file that would be laid over top of the modeling assets. そしたらですね、マテリアルというものは別で保存しておいて、モデルの方に対して上に重ねていくようなことをすると良いでしょう。From there, those results could be brought into the layout department, and the layout department could write out their own USD file, similar to what we did here. そうするとですね、またさっきやったのと同じように今度はそこからレイアウトにつながるでしょう。That layout could be distributed to the effects department, animation department, and lighting department for them all to work on simultaneously. レイアウトの他にもですね、エフェクトとかいろいろあると思うんですけれども、そういったところもですね、同時に作業していくことができます。And then the contributions of those departments could be combined to make a scene file that renders your final image. でそうして出来上がったものをですね、全部重ねることで最終的にレンダリングできるような状態のシーンが出来上がります。
This concludes my presentation. I'm now available for questions, either about this presentation specifically or any of your USD Solaris questions. I'm happy to answer those as well. というのが私のプレゼンテーションだったんですけれども、このプレゼンテーションあるいはそれ以外のことでも良いですので、何か質問等はございますでしょうか。So if there are no questions or people are taking some time to think of some questions they might have, I have a few questions for you guys. でもし質問がないようでしたらですね、逆にちょっと質問があって。Oh, there's a question back there. Yes. Oh, microphone's coming. Thank you for presentation. I can speak Japanese only. Sorry. That's okay. ですね、ちょっと一つ質問なんですけども、私もゲームの開発をしております。ですね、このソラリスの仕組み、USD を組み合わせた仕組み、すごく可能性があると感じました。ただ一点ちょっと聞きたいことがあって、CG の映像ですね、映画ですとか CM というのは、シーケンシャルでかつ一方向に、あのようにソラリスでノードをオーバーライドしてできると思うんですけど、ゲームの場合でこれを活用しようと思った場合、インタラクティブなんですね。例えばエフェクトとかライティングっていうのはプレイヤーが何か物に触ったり、また街のライトに触ったりして、変わるわけですね。でそういうそのインタラクティブな、フロー、グラフィックのフローをもしこういうソラリスで活用としようとしたら、なんかこう事例とかあったりしますか？ This Solaris looks very fascinating and then also have a very future forward looking. It seems to work very well in the film and video production where you would go in a more linear creation approach. He's coming from game development, and then game needs to take into account of real-time interactiveness between assets and then player interaction, for example. So something must be, touched or moved, and then has to respond in a real-time way. Is there any use cases of Solaris being used in the game production, or those interactivity in mind? The games companies are becoming more and more interested in USD. ゲームの方もですね、だんだんそういったところに興味を持ってくれているというのは知っています。So Unreal, for example, has some ability to import USD assets into its editor. 例えばアンリアルはですね、USD を読み込む機能というのが追加されたりしてきてますよね。One of the things that I've seen when I visit games customers is that the games companies, particularly with proprietary game engines, are looking at USD as a data format. でその前にゲームのカンパニーを訪れたことがあるんですけど、そういったところはですね、そのデータのフォーマットとして、USD をゲームエンジンに使うということを見ました。The reason why that they're looking at this is because a lot of them are dependent on publishing assets through their DCCs. っていうのもですね、いろんなBCC とかから来たりとかそういうのがあるからですね。Being able to import their assets directly into their proprietary game engines via an open intermediary format like USD is advantageous for them. でそういったところでですね、それぞれのファイルを読み込むというのは大変なので、USD というので一律にすることによって、そのゲームエンジンに読み込むための単なる中間フォーマットとしての活用というのはあると思います。I hope that answers your question a little bit. 今の回答になってますでしょうか？ Thank you. Yes. Thank you. 後で手島さんに話を聞いてみるのもいいんじゃないかなと私は思います。
I think there was another question there. Yeah. ありがとうございました。私の方からちょっと質問があるんですが、かなり最初の方に、USD の構造自体が、速度に影響がある、パフォーマンスに影響があるっていうようなことをおっしゃってたと思うんですけど、トランスフォームでまとめるとちょっと冗長でスコープにした方がいいものがあるみたいなことをおっしゃってたんですけど、そのマテリアルについてなんですが、個々のアセットに、マテリアルを持っていると思うんですが、複数のアセットで使い回しているようなマテリアルっていうのは、それぞれ別に持った方がパフォーマンス的に有利なのか、それともその参照、アセット自体と同じように参照してオーバーライドした方がいいのかっていうのはちょっと知見があれば教えていただきたいんですが。So in your presentation in earlier part, you mentioned about not try not to have multiple transforms and things like that, and he has a question about the material assignment. So in the stool example, you had one geometry asset, and then material is assigned. But would it be more efficient if you had materials as a separate USD and then assign it at a later stage, or should the material be hand in hand with geometry? So it doesn't matter that whether you are adding the material at the time that you're adding the geometry, or if you're adding the material in a separate step, that doesn't matter in terms of efficiency. Chances are, if you're working in a pipeline, your modeling department and your look dev departments are two separate departments, and they will be publishing things separately. So my example was simple, but in the real world, those things would be split. And it's not inefficient to do that. You can say that part. Sorry. 基本的にはですね、どっちでもその効率という面ではあんまり変わらないかもしれないです。ジオメトリのアセットを作った段階でマテリアルを一緒に入れるというのと、その別でマテリアル作ってから後で参照するという2つの方法についての話ですね。というのも私の例ではこれ同時にやっていたんですけれども、規模が小さいのでそうしていただけであって、実際のプロダクションとかであればそのルックデブのところとモデリングっていうのはもしかしたら大規模になれば分かれていて、実際に USD というのは別で作られていて、後で参照するなりレイヤリングするなりということをするからです。The part that is inefficient is if you have too many primitives or unnecessary primitives in your scene graph tree, or primitives of the wrong type. でその効率が悪くなるという点ではどういうことかっていうのはですね、無駄に必要のないものがあるであるとか、ちょっと例えばさっき言ったそのスコープとトランスフォーム間違えるみたいなですね、無駄な計算が入るような場合です。So, for example, I went to go visit a customer, and they had I believe it was a building, and the building was composed of a large number of primitives. So there was a separate primitive for the window, and then a separate primitive for the ledge, and a separate primitive for the door. And because they had all those primitives, it took longer for that to process. And there wasn't a reason for those things to be split into separate primitives. That's just what they thought they should do. あるゲームカスタマーの方に行って確かビルとかなんか作ってたと思うんですけど、大量のその窓とかドアとか全部プリミティブとしてなってて、なんて言うんです Sorry, can you repeat that? So they had an unnecessary number of primitives. Their building was split into too many pieces for no reason. その複製がですね、ちょっと多すぎて無駄だなって見えたようなところもあります。そういったものは分けずに一緒にした方がいい場合もあるかもしれないということですね。
they were better suited by simply having the geometry of the building represented by a single node. 例えば一つのノードプリミティブで、ビルというものの一つのジオメトリというのを表現した方がいいかもしれないということです。The thing to keep in mind is when you're creating an asset in USD is when you're making primitives in the scene graph tree, you should be thinking about why am I making that primitive and why am I making it of a particular type. でその USD を作っていく時での一つのコツというか考え方という話なんですけれども、なぜこれを作る必要があるのかというところをきちんと考えるであるとか、そういったことをして無駄を削っていくっていうのが大事かもしれません。So, for example, the stool has a single transform at the root of the hierarchy, which makes sense because you want to move the stool as one piece. 例えばですね、さっきの椅子の例で言うと、トップレベルの一番上のところだけトランスフォームになってたと思うんですけど、それで十分ですよね。椅子を動かすときは一つのピースだけで十分ですから。But if you were doing something like making a car, you would want to have one transform for the entire car and then 4 separate transforms for each of the tires. あと別の例を出すとですね、この車を考えてほしいんですけれども、車全体を動かしたいという需要の他にですね、タイヤはもしかしたら4つ別でトランスフォームを持っていた方がいいかもしれませんよね。So it's a matter of thinking about what I want to do and what kind of control I need and making decisions around that. 何が欲しくてどんなことをしたいのかというところを考えながらですね、作っていくのがいいと思います。ちょっと補足すると、今日のプレゼンの中ではかなり言葉というのをですね、区切って非常にハイレベルなところだけを紹介しているんですけど、USD の中でその辺の細かいところをですね、さらに細かく設定する方法がいくつでもあるので、その辺はちょっとまた機会を改めて紹介できればと思います。I think we have a couple minutes left if there are any more questions. あとちょっとしか時間がないと思うんですけど、何か質問はでしょうか。So one more question, I think, at the back there. I'll try and answer it quickly. Thank you for your presentation. 自分も日本語で、お願いしたいです。本日は貴重なご講演ありがとうございます。USD を用いた、シーングラフっていうのは、レイアウトですとか、ライティングですとかに非常に強力だなというのは自分でも体感しています。モデルの更新ですとかそういったところで USD を使うと、レイヤーを用いて、変更を反映したりすることがスムーズだとは思うんですけれども、例えばテクスチャーに、更新や、バリエーションの追加があったり、シェーダーに更新や追加のバリエーションがあったりするなど USD で記述することが難しいであろうファイルへの変更というのを、シーンにどう反映させていけばいいのかなというのは現状悩みで、USD でそのマテリアルとテクスチャーの更新が難しいというのはどういうことですか？どう反映させればいいのかなというのがちょっと、現状、どのようにすればいいのかっていうのが、そうですね。すみません。バリアントみたいな話ですかね。そうですね。バリアントですとか、新しくそのシーンにアサインされているテクスチャが更新された場合の反映方法などについて教えていただけると幸いです。ビューポートにテクスチャが反映されている時点で、テクスチャの方を更新したらそれがシーンにどうやって反映させるんですかみたいな話ですか？はい。So imagine if you have a scene assembled and you have your materials and textures and everything, and one artist decided to update a texture, one piece, for example. Decided to what? A texture? The updated one Update a texture. Yeah. Well, how would you update that texture? If I understand the question correctly. This is a good question, and this largely comes down to how you set up your pipeline. でその非常に良い質問で、それどうにするかっていうのはパイプライン次第でもあります。There are a number of ways you might achieve this. You could have the same file get overwritten,
実はですね、いろんな方法があります。いろんなファイルのオーバーライドの方法があります。You could have some sort of version and publish system, which replaces an old texture with a new texture. なんかバージョンをうまくコントロールして新しいものに差し替えるとか。There is this thing in USD called asset resolvers, これがアセットリゾルバーとかって言ったりするんですけど、which is a kind of C++ program that looks at your version and publish database and decides what version of the asset should be used. これ CPP のプログラムだったりするんですけど、どれのアセットをですね、どのタイミングでどうやって切り替えるかみたいなのを反映させるような、そういうリゾルバー解決機だったりするプログラムがあったりもします。This is a more sophisticated method of managing versions. 非常にその洗練されたバージョンマネジメントの方法だと思うんですけれども、There are a number of open source solutions that you can find and test out. いろんなソリューションオープンソースのものもありますし、使っていって試してもらうこともできると思います。But because everybody has a different pipeline, people will implement this in different ways, which is why SideFX hasn't provided a generalized solution. というのもですね、パイプラインっていうのはいろいろ人によって会社によって違うので、サイド FX としては一つのものというのを提供しているわけではないという感じですね。ありがとうございます。Thank you. And I think we'll end things there. Thank you very, very much for your time.